Karaturpun şöyle üstten böyle bir kapak açtım. Şöyle şu şekilde oyuyorum. Bu şekilde oyduktan sonra şöyle görüyorsunuz. Çok da derin yapmadım. Bal koyuyoruz. Yarısına kadar bal dolduracağım şimdi. Şöyle şu kadarcık bal koydum. Bu arada altında az bir şey kestim ama delmedim. Bir bardağın üstüne şu şekilde oturtturuyorum. Balı da gördünüz. Çok da derin yapmadım gördüğünüz gibi. Hala içeride kızım öksürüyor. Şu şekilde de ağzını kapatıyorum. Sabaha kadar bu şekilde süzülmesini bekleyeceğim. Birazcık etkili oldu, o yüzden gecenin şu an ikisini geçiyor. Tekrardan deniyorum. Bu şekilde sabaha kadar süzülecek. Sonra onu içireceğim ben kızlara sabah akşam aç karnına.